Assalamualaikum. Hai teman-teman, kembali bersama saya di channel Cupu. Channel yang membahas tentang dunia editing dan desain, mulai dari desain di Android mobile sampai ke PC desktop. Yang saya share kali ini bukan tutorial editing, tetapi saya membagikan font racing buatan saya sendiri. Font yang saya bagikan ini adalah font Lancip. Jadi kalian bisa membuat nomor start racing keren dari font ini. Simak videonya sampai selesai ya guys. Hehehehehe. Ingat-ingat ya kawanku semua, passwordnya adalah, passwordnya, PASSWORDNYA, huruf kecil semua, jangan dibagikan di komen ya gan, agar bisa nambah jam tayang sedikit-sedikit, hargai pengeser, dah gitu aja. Anyway, sudah sampai di sini juga tutorialnya. Nantikan tutorial lainnya hanya di channel Desainku. Tunggu tutorial terbaru kami di beranda YouTube kamu dengan cara klik subscribe dan tap lonceng agar kami dapat mengirimkan notifikasi update video terbaru di HP kamu. Sampai jumpa, bye. Jangan lupa komen dong.